Modal hidup itu bukan uang, tapi waktu. Dan waktu yang lewat nggak bisa diganti. Beda sama uang. Motor kita hilang, mobil kita hilang, kita bisa beli yang lebih bagus. Ada teman kehilangan uang 64 miliar, setahun selesai, balik. Tapi kehilangan umurnya ketika muda, dia tidak beribadah kepada Allah Azza wa Jal, banyak maksiat yang dia lakukan, bisa dia ngulangi umurnya? Nggak bisa. Allah benar-benar menetapkan modal orang hidup itu waktu.